Че, хайран позы кічіг дее полза, хайдағ уғаа тузалығ сӧс ол «че». Уламох пірее кибелісчі кізее пу рифманаң тузаланарға оой. Муңарлап кӧп строкалар чӱгӱрче, килче, инче, ӧсче, хан тигірдең тӱсче, пірезінең тызыңарах тисче, чапсых хойғалыс «че». Чон алнына сығып тіпчебіс «че», ӧменең итчең тоғысха чӧптепчебіс піс «че». Хыныс киреенде ир кізі хатха айланар «че». Ачығ суғда ам узапчатса, тадарласчабыс «че». Орыста тіліг кізі, я, піске кӧгер «че, че, че, че». Хайдағ уғаа тузалығ сӧс ол «че». Ам кӧрімге пірее табын уғаа даа ӱр нахланчатса, чон алнында ахтанчатса, хыйғазына махтанчатса, кибелістеп муханчатса, сірер ағаа айланып, сыдаспин тапсирзер: «Че, тоостах салбыр чооғыңны». Іди улуғлап сӧс тӧзін, піле тура сӧс пӧзін, кӧп сағынмин мин дее амды чара саларбын. Че.